Tangtung tangtung teh. Ya sama, gua juga nggak tahuan. Tangtung tangtung teh. Tangtung tuh gede tuh. Tangtung tangtung teh. Tangtung tangtung teh. Lalap jagung lalap pete. Ya cacing ke uwe uwe. Nah. Oh. Gua kirain bungkus baca. Buat ngamen, buat mintain. Nih, Kemarin. nih, buat lo semua nih. Gimana? Iya jualan bakso, masa jualan kancing jepret? Oh iya, duduk. Oh, iya. Enggak, bukan diambil, geserin dikit. Iya. Ya, berapa, Pak? Dua. Dua. Iya, tahu ya orangnya dua. Kamu mau nonton apa? Nonton film horor biar bisa peluk-pelukan sama kamu. Oh. Cepetan, Bang. Iya. Ntar. Tenang aja. Lagi shopping. Mau shopping di mana? Terserah deh, yang penting kita nonton. Kesel. Sayang, aku bukan mau bakso yang bulat-bulat. Aku kan maunya bakso yang gepeng-gepeng. Oh, mau yang gepeng? Bisa. Iya, bisa. Ini kan baksonya kan? Nih, ya kan? Tuh, makan deh, mau minum apa ya? Abang jorok banget sih, aku jadi jijik. Aku kan suka yang bersih-bersih. Lah kan minta yang gepeng. Tapi nggak gitu juga caranya, please deh. Ih, jorok. Emang tuh Ya. Ih, baksonya, Mbak, Mas. Jadi gimana? Abang siapaan? Itu diminta bakso gepeng. Yang mau yang gepeng? Digeceknya kalau nggak di belakang ya. Di belakang mana? Orang belakang gitu ke rumah orang. Digecek dikit. Lagi begini dicomot. Orang kecil banget. Ah, tangan gua bersih. Sini banget. Tangan gua bersih. Bersih apa lu? Cuma Ah, cuman baunya, Bu. Lumayan. lumayan dong. Biar kita ngamen di beca juga. Beca. Nah, lumayan. Pokoknya keliling-keliling kita akan ngamen ya. Kalau ngamen tuh kita pas merah baru ngamen. Jangan kata si Udin. Lampu hijau udah ngamen. Terus? Almarhum kadang. Iya. Namanya bocah sekolah, Bang. Iya. Akhirnya tapi tetap dihargain sebagai pengamen, Jasa. dikuburkan Di? di tempat yang layak. Maksudnya di mana? Di tempat orang jualan PC dibajakan. Ya kan dia. Eh, sono harus pahlawan. Ya kan bukan pahlawan kita mah. Pahlawan mah banyak jasanya. Gitu. Iya semua juga layak. Gimana? Nih, tangtung tangtung teh. Oh, Tuh. iya begitu. Tangtung tangtung teh. Ya pada dihitung lama. Tangtung tangtung teh. Tangtung tangtung teh. Ya sama, gua juga nggak tahuan. Tangtung tangtung teh. Tangtung tuh gede tuh. Tangtung tangtung teh. Tangtung tangtung teh. Lalap jagung lalap pete. Ya cacing ke uwe uwe. Nah. Oh. Gua kirain bungkus baca. Buat ngamen, buat mintain. Nih, Kemarin. nih, buat lo semua nih. Nah. Itu, Pak. Ini mah yang tadi. Yang tangan kiri. Nih, tangan kanan nih. Gua kasih lo semua toh. Oh. Ini tangan kiri. Pindahkan dari kanan ke kiri. Itu ambil tuh. Nah, gitu dong. Vokalis Bang nih, masa segini harga di harga. Pulang ya. Tidur siang dulu nih. Ya, biar suara kita teratur bagus. Lumayan. Iya, begitu dong. Jadi pas. Iya. Buat abang. Hei! Tolong dong. Dorongin, mogok. Dorongin. Emang kita cowok apaan dorongin? Tambah apaan? Udah cukup ini. Dia minta dorongin mobilan. Minimal kan nasinya gede. Lu aja. Gue takut masalah, kita udah cukup duit jangan tambah-tambahin lagi jadi masalah. Dia ayo apalagi dia seorang perempuan. Come on, kita berangkat. Lu sih. Dorongin ya. Oke mbak, tenang aja mbak. Mau kemana? Eh? Kemana mbak? Aduh. Ayo mbak. Mbak. Ayo. Masukin bibirnya. Bibir. Giginya. Ya. Masukin. Masukin. Mana? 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 Nggak ngasih duit kan? Makasih mbak, makasih mbak. Duitnya mana? Ih, Nggak ngasih duit kan? nggak apa-apa bang, nggak bagi duit, yang penting kita dapat pahala. Ah, sok. Lagu lo sok suci, pahala diomongin. Ngapa teriak-teriak nyari yang mogok lagi? Yang mogok apaan? Ya tungguin aja sini. Gitarnya John Lennon mana? Hah? Masalah kan? Main masalah kan? Ya kan, lu kan? Ya kan? Nangis kalau begini lo, nangis lo. Gitar di mana lo? Belum berpindah. Koran, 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 koran. Ada monyet baca koran, ada monyet baca koran. Koran, sini, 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 sini. Lagu-laguan lu beli koran. Ini Kan industri. ini. Ah, itu. Ini berita menggemparkan. Ada monyet bisa baca koran. Iya, tadi kan Son udah bilang beli ban. Atu, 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 atu. Ini. Satu lagi nih. Atu aja. Satu aja. Duitnya supaya tukang. Ah. Dek, bisa baca nggak, Dek? Mana? Mana monyet baca koran? Nah, situ baca koran. Berarti situ monyetnya. Situ monyetnya, ke situ baca koran. Iya. Ntar, Po. Ngitung penghasilan dulu, ya kan? Oke. Nanti daripada orang pajak ketahu. Enggak, loh, kan apa, Bang? Ya nggak bisa orang duit segini. Oh, Bang. Pas ya. Perasaan banyak banget yang ngasih dong. Banyak gimana? Emang begitu kan dikual-kual, Bang. Jadi kagak keliat, jadi kelihatannya lebih banyak. Duitnya? Ya iya. Gimana? Masa dari pagi sampai matahari nyelundup begini masih. Besok kalau itu abang jadi kasih aja. Tak gue hajar ya. Di sini sama kakek gue. Ini kan nagih duit. Ah, ilah. Ngapain sih, Bang? Tadi lo umpetin nih. Iya, umpetin gimana tuh? Jatuh tuh duit. Kecil-kecil nipu, sudah besar kamu koruptor. Kepalanya gue tuker ya. Atau apaan? Mau bohongin aja, kepala desa. Bohongin lo, mau jadi apa? Yang jadi orang, Bang. Jadi orang juga belum cukup. Apa cukup gimana? Nah, ini udah ngebohong begini. Ya ilah. Sini, sini. Sini semua. Semua gimana? Ya kan mau dibagi rata. Iya. Lo nggak bener. Gue tahu begini, gue nggak ngamen, gue ngamel lo gue. Siapa? Mau once. Ali. Bebas aja gue mau ngamen mau once, ya Dhani Ahmad. Kalau memang lo nggak begitu, Iya. apaan begitu? Apa? Lo mau aja. Kenapa nggak mau? Yang penting kan jujur. Aneh. Kita nih juga nggak mau ngebain barang sama abang. Lo sama siapa? Sama Salon Seven. Ada yang begini nih. Beringusan. Apa? Balik sini gimana nih juga nggak bener lo. Nggak bener. Gara-gara lo kan. Jadi nggak beres. Nggak beres gimana itu kan? Lah awalnya memang dari lu. Bang, maaf nih bang, ada apa sih bang ribut-ribut? Enak Jelintang mana ada yang di laut?